Lamsogo Swnamjati Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Boisak talni 25 salmari wngkha wanjwi dophani jotoni sai nangkukmani hukumu mukumu ter. Bangla ponjikani bisingtwi bisi brum brumno Boisak talni 25 salmario Rabindranath Thakurni achama sal palaijago tei a sal palaijago Bharat hakotorni Poschim Bongo khobwi kubuni haste tei Bangladesh hakotorogo. Boisak talni 25 salmari wngkha wanjwi dophani jotoni sai nangkukmani hukumu mukumu ter. Bangla ponjikani bisingtwi bisi brum brumno Boisak talni 25 salmario Rabindranath Thakurni achama sal palaijago tei o sal palaijago Bharat hakotorni Poschim Bongo khobwi kubuni haste tei Bangladesh hakotorogo. Phasalo Bubagra khor Agulini Rabindra Kanano khum riwi boromni bisingtwi bini phil sara bachichuku achama sal palaijakha. Aro phai manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei a salo laithangnai bisirogo haphangni phasing twi lelamani sal gosijakmani, phiyaba taklai bisio aswk hohom dodom khe palaijakliya, tamo hinba hayung gwnangwi coronavirus ni bagwi bororok thwilaio thanglai wnglai tongkha. Bubagra khor Agulini Rabindra Kanano Rabindranath Thakurni mangthongo khum yapharwi boromni bisingtwi a sal palaijakha. A sal palaijakha kokthum tang bedekni bwkhaktwi. Social distance narwkmani bisingtwino a sal palaijakha. Yagulo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb kokthumnairokno tamo sakha khwnai naidi. 19-এর স্পেশাল এক জোন করা হয়েছে। তার মধ্যে পর্যাপ্ত ব্যবস্থা রয়েছে, কিন্তু তারপরেও আরও কী কী ব্যবস্থা করা যেতে পারে, সেটা নিয়ে রাজ্য সরকার আলোচনা করছে স্বাস্থ্য বিভাগের সঙ্গে। আর আমি আশা করি রাজ্য সরকার যেই যেই ব্যবস্থাগুলি করে রেখেছে, সেটি পর্যাপ্ত। আর তার সঙ্গে যা যা প্রয়োজনীয় আরও কিছু লাগবে, কেন্দ্রীয় স্বাস্থ্যমন্ত্রী এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর সঙ্গে আমি কথা বলেছি। কেন্দ্র সরকার সমস্ত সহযোগিতা করার জন্য প্রস্তুত রয়েছে এবং সহযোগিতা করছে। আমি আশা করি যেই প্রস্তুতি আমরা নিয়েছি, সেটা পর্যাপ্ত হবে এবং কম সময়ের মধ্যে আমরা সেই ক্রাইসিস থেকে বেরিয়ে আসব। দেখুন, সিভিলিয়ানের মধ্যে তো এখন নেই। বিএসএফের দুইটি ব্যাটালিয়ন একই জায়গায়, তো তার মধ্যে করোনা সংক্রমণ বড় মাত্রা পাওয়া গেছে, সেটা নিশ্চিত চিন্তার বিষয়। কিন্তু আমি আশা করি যারাই করোনা আক্রান্ত হয়েছেন, পজিটিভ কেস হয়েছে, বিএসএফের জওয়ানরা বা তাদের পরিবারের লোক, কম সময়ে আমাদের স্বাস্থ্যকর্মীরা আর যারা দিন রাত পরিশ্রম করে করোনাকে পরাজিত করার জন্য রাত দিন পরিশ্রম করে চলছেন, বিভিন্ন স্বাস্থ্যকর্মী, পুলিশ বিভাগ, অ্যাডমিনিস্ট্রেশন, আমি আশা করি ওনাদের পরিশ্রম বৃথা যাবে না। যেভাবে আমরা আগেই দুজনকে করোনামুক্ত করে তাদের স্বাভাবিক জীবনে ফিরিয়ে নিতে সক্ষম হয়েছি, আমার বিএসএফ জওয়ান ভাই বোনদেরকেও এবং তাদের পরিবারের লোকদেরকেও আমার সমস্ত স্বাস্থ্যকর্মীরা যেভাবে ওই দুজনকে বাড়িতে সুস্থ করে পাঠাতে সক্ষম হয়েছেন, ওনাদেরকে আমরা সুস্থ করে ব্যাটালিয়নে বা তাদের কোয়ার্টারে পাঠাতে সক্ষম হব। এটাই আমি ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের কাছে প্রার্থনা করি এবং আমার স্বাস্থ্যকর্মীরা সেটা করতে সক্ষম হবে। Hakotor gwnangwino boromni bisingtwi hayung gwnangwi sinijak swikwrwng Rabindranath Thakurni achama sal palaijakha, phiyaba coronavirus ni bagwi aswk kotor khe taklai bisio palaijakliya. Ari amchaini bisingtwi Bangladeshi rok kebo hapmanyani twi aboni bagwino hasteni montri okra Biplab Kumar Deb BSF no khobwi tong kosong lukurokno hojak tongnani bagwi samani tei naikini khlainani bagwi samani, phiyaba phasalo Bubagra khor Agulini Salthang thanani police Bangladeshi khoroknwino romkha. Ari amchaini bisingtwi Bangladeshi rok kebo hapmanyani twi aboni bagwino hasteni montri okra Biplab Kumar Deb BSF no khobwi tong kosong lukurokno hojak tongnani bagwi samani, aboni logi logi naikini khainani bagwi bo samani, phiyaba phasalo Bubagrakhor Agulini Salthang thanani police khorokchi Bangladeshi rokno romkha. Hasteo twrwk twrwk coronavirus positive manjakmani mari bangwi tongo, aboni bisingo si teisa Bubagrakhor Agulini simi khorokchi Bangladeshi manjakha, borokno romkha amchaini lukurok. Joynagar amchaio khorokchi Bangladeshi rokno romwi police rokno koktwma rohorkha amchaini lukurok, yagulo thangwi soikha Salthang thanani police. Ari amchaio Bangladeshi rok hapmanya twino BSF Brindia rok tei TSR police rok naikini khlai tongo, phiyaba bahai khe omo hai khe Bharat hao habwi khorokchi Bangladeshi manjakha, tabuk swngmung achaikha hasteni lukurokni bisingo. 7 মাস হয়ে গেল। হ্যাঁ? 7 মাস হলো, কাল 6 মাস হলো। কোন কন্ট্রাক্টর আন্ডারে কাজ করতে তোমরা? জাগার কাম করতাম, বাপ্পার কাম করছে। বাপ্পা নাম? ওরা জানতো না তোমরা বাংলাদেশি? না, কেউ জানতো না। আমরা কলকাতা পৌঁছে ছিলাম। আচ্ছা, তোমরা কোথা থেকে এলে এবং কি করতে এখানে? আমরা রাজমিস্ত্রির কাজ করি। এখন? আমি বাড়ি যাচ্ছিলাম, দেশে যাচ্ছিলাম। লকডাউনের জন্য কাজকাম বন্ধ, পয়সা, পকেটে পয়সা নেই, খাওয়ার সমস্যা ছিল, এ কারণে দেশে ফিরে যাচ্ছিলাম। এখানে কতজন ছিল এখন? জি? এখানে কতজন? 10 জন। আরো আছে, হ্যাঁ? আর কেউ আছে মনে হয় হয়তো জায়গায় জায়গায়, আমরা যেখানে ছিলাম, যেদিন সেদিন আর কি আইছি। তুমি এখানে কতদিন ধরে? জি স্যার? কতদিন ধরে আছো? আমরা 7 মাস হলো। কোথা দিয়ে এসেছিলে? আসেছি কোথায় দিয়ে? আখাউড়া দিয়ে আসছিলাম। কিভাবে আসলে? ওই ব্রিজের নিচ দিয়ে আসছিলাম। হ্যাঁ? ব্রিজের নিচ দিয়ে। এখন তো সাঁকো আছে, সাঁকো। কেউ দেখেনি? না, বিএসএফ দেখেন, বিএসএফ দেখলে তো ধাওয়া করতো, আমরাকে বার করে যাচ্ছি দালালে। কাউকে কোনো টাকা টোকা দিয়ে দিতে হয়েছে? কাউকে টাকা টোকা? হ্যাঁ, টাকা নেয়। কত করে? 1500 নেয়, 2000 নেয়। হ্যাঁ? 1500 নেয়, 2000 টাকা করে। কাকে দিয়েছে টাকা? ওর নাম জানি না, আমার নাম বলে নেই উনি। আসা তো 7 মাস হয়ে গেল আমাদের। তো এখন কি এই ব্রিজের তলে দিয়ে গেল? আচ্ছা, নিয়ে যেত মনে হয়। ব্রিজের তলে না? আচ্ছা, এমনি তোমার বাংলাদেশ কোন জায়গায় বাড়ি? চাঁপাইনবাবগঞ্জ। রাজশাহী, রাজশাহী চাঁপাইনবাবগঞ্জ। হ্যাঁ? জয়নগর। জয়নগর? মানে রাজনগর? রাজনগর। মানে যাইতে আসলা তোমরা? কোন দিয়ে গেল রাজনগর? Lockdown no kitingwi samung humung kwrwi Tiprasa amchaio kwrwi nukhungni lukurok masa manwngya wngwi belaino birmano kwlaibaikha. Omo hai jorao lukurokni ganao bwchakha BJP Santir Bazar Mondol Jonojati Morcha. Lockdown no kitingwi samung humung kwrwi Tiprasa amchaio kwrwi nukhungni lukurok masa manwngya wngwi belaino birmano kwlaibaikha. Omo hai jorao lukurokni ganao bwchakha BJP Santir Bazar Mondol Jonojati Morcha. Bogoba bolongni bisingo tongnai kaichibrwi kamini khorok char ra bachi nukhungno chamung bagwi chubachu khlaijakha. Abo bai omo hai khe birmanni jorao chamung manmani bagwi lukurok belaino tongthokjakbaikha. Bwskango agugwi phaikha lukurokni ganao Salgra Hangkor Jonojati Morchani adong Bikol Reang. A salo chamung bakthani phai manjakha Santir Bazar Bidhan Sabhani MLA Pramod Reang, Salgra Hangkor Jonojati Morchani kasku Sanjoy Manik Tripura, Jonojati Morchani Santir Bazar Mondol kasku Upendra Reang, Pratap Reang, Simple Reangno karwi kubunirok. Ni 37 Santibazar Mondolni Jonojati Morcha uদ্যোগে je Santibazar je ADC area go, Chidita ADC area go je bono je dusumui je corona virus ni sara mohamari ni o somoi dergo kam kaijo kwrwini bagwi. Tobo je bo borokno thani saijo khlaimani bono puila khe hambai ma rwgo, chini ergo MLA sir tongo, BAC chairman sir tongo, mondol president joto tongo, bono bo khapani hambai ma rwgo, mwtwi hai je dusumui go, gorib ni pase dare je daraimani bagwi. Tini total 14 ta ADC village go, protekta 800 poribar no, 850 poribar no bo দ্রব্য সামগ্রী, মাইরং থেকে, আলু থেকে, বিভিন্ন রকমের শুটকি থেকে শুরু khlaigwi, abtwi hai বিভিন্ন নিত্য ছয় সাতটা item, protekta jaga jaga go pusai nai tini 10ta, 14ta ADC village go. Ani kokno nisuno nirgo mwthaka. Samne lockdown barai lengkhlai, chwng protekta jonosadharonni pesone tongo, bortoman tongo, bobishoto tongnai. Borokno socheton tongmani toma sanai. Tabuk to chini Tripura rajyo derego jebabe socheton tong, obono to motamuti ADC elaka derego sorkarni ain no manigwi protekta distance maintain khaigo ebong mask thubi tongo ebong protekta sorkar rule no chwng mane manigwi tongo. Tabuk jora go. Apni ni bung? Ani mung Sanjay Manik Tripura, ang Dokhin Jilani Jonojati Morcha Sobhapati. Tao porjonto ADC area derego sorkarni onujayi je maintain khai tongmani bagwi tao porjonto Tripura derego Jonojati area derego kuno porjonto corona manjaya kho chini Tripura Jonojati bisingo. Lockdown no kitingwi samung humung kwrwi Tiprasa amchaio kwrwi nukhungni lukurok masa ya manwngya wngwi belaino birmano kwlaibaikha. Omo hai jorao lukurokni ganao bwchakha BJP Santir Bazar Mondol Jonojati Morcha. Phasalo Bubagrakhor agulini Jackson Gate o tongnai Federation habanogo haste haphangni sebok Federation ni luajimung bai Swikwrwng Rabindranath Thakurni phil sara bachichuku achaima sal palaijakha. Bubagrakhor agulini Jackson Gate o tongnai habangni sebok Federation ni luajimung bai hayung gwnangwi sinijak Swikwrwng Rabindranath Thakurni achaima sal palaijakha. Aro phaimanjakha haste haphang sebok Federation ni kasku tei haste Bidhan Sabha ni MLA Ashish Kumar Saha. Chati mwswngmani tei khum yapharmani bisingtwi Swikwrwng Rabindranath Thakurni achaima sal palaijakha. Swikwrwng Rabindranath Thakur hayung gwnangwino sinijago. Juda juda koklop kokrwbai baino karwi kubuni juda judani bisingtwibo mung khlaikha. Phasalo Bubagrakhor agulini Jackson Gate o tongnai Sebok Federation ni habanogo hayung gwnangwi sinijak Swikwrwng Rabindranath Thakurni phil sara bachichuku achaima sal palaijakha. Yagulo kokthumnairokno MLA Ashish Kumar Saha tamo sakha khwnainaidi. আজ কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের জন্মজয়ন্তী। এই জন্মজয়ন্তী আমি রাজ্যবাসীকে শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। আমাদের রাজ্য সরকারি কর্মচারী ফেডারেশন এর উদ্যোগে আজকের এই কর্মসূচি। আমরা কবিগুরুকে আজকের দিনে স্মরণ করে এই করোনার যে ভয়াবহ মারামারি, মহামারী এবং লকডাউন পরিস্থিতি, এই পরিস্থিতি থেকে উত্তরণের জন্য কবিগুরুর যে বিখ্যাত উক্তি, "যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে, একলা চলো রে।" আজকে সময় এসেছে আমাদের একলা চলার। আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী একলা চলার জন্য আমাদের সকলকে যেভাবে আহ্বান রেখেছে, কারণ সামাজিক দূরত্বতে আমরা আর এখন আবদ্ধ হওয়ার মতো বা আমাদের সংঘবদ্ধভাবে আমাদের জীবনযাপন করার ক্ষেত্রে অনেকটা প্রতিবন্ধকতা এনে দিয়েছে। তো আমরা এই একলা চলো রে, আমরা সকলেই এখন দূরত্ব বজায় রেখে একা আমাদেরকে চলতে হবে এবং আমাদের এই পরিসরে আমরা বলবো যে সবাই যেন তাদের জীবনের নিরাপত্তা, সুরক্ষা, সেগুলি তারা যেন বজায় রেখে তারা চলে। আপনারা জান Tripura hasteo sal brum brumno coronavirus positive manjagwi tongo sal baliya. Aboni bagwino haste haphang samung khlai tongo lukurokno o virus ni katrinani bagwi. Swikwrwng Rabindranath Thakurni achaima sal social distance ni bisingtwino palaijakha. Coronavirus ni kirimungo hasteo lockdown khlai rwjakmani yagulo social distance maniwi tongnani bagwi lukurokno sajakmani haphangni bwkhaktwi, phiyaba lukurok khlaimani nukjakliya, omo haino kaisa mangpili nukjakha Khowai Champahawar hatio. Corona virus ni kirimungo hasteo lockdown khlai rwjakmani, khlai rwmani yagulo social distance maniwi tongnani bagwi lukurokno sajak tongmani, phiya lukurok maintain khlai manliya nukjakha, omo haino kaisa mangpili Khowai Champahawar hatio. Phasalo Khowai Champahawar hatibar tongmani, phiya o hatio manwi phalnai tei painairokno social distance twi manwi khwnwi paimani nukjakliya. Agini haino wngwi tongsio, bororok teibo kiri koro wnglai tonglaimani yagulo se o hatio social distance mani laiya wngwi tongo. Phasalo swrangchati koktwma thunai o hatio berai naimani ulo nukjakha, baksa ba mask thepajaya, baksa ba gana gana kheno mwkhwtwng thaikwthwng pailai tonglaimani. Naidi norok o mangpilino, borok social distance manwi da pailai tong na phalai tonglai. মানে অক্ষণ। না, না, ভিড় করা যায় না। না, ত্রিপুরার মধ্যে অতটুকু কোভিড-19 পজিটিভ ধরা পড়ছে, তো ওনার পরেও দোকানের সোশ্যাল ডিস্টেন্সটা নেই। আজকে 2 মাসের পরে আইছি তো, ওই কাস্টমার একজন আইতেছে 100 টাকা দিব, একজন আইতেছে 10 টাকা খলপা লাগবো, মানে নাকের একটা খলপা নিব, এইটার লাগে। তো ঠিক আছে, এরকম আর হইতো না। আপনার মাস্ক কই? হ্যাঁ? তো সোশ্যাল ডিস্টেন্স আছে নি? না, তোমরা মানতাছে না সোশ্যাল ডিস্টেন্স? হ্যাঁ? তোমরা সোশ্যাল ডিস্টেন্স মানে নি? তাহলে তোমার এখানে কি সোশ্যাল ডিস্টেন্স আছে? হ্যাঁ? মাছ বিক্রি করতেছো, মাছ চারা বিক্রি করতেছো, তো যেটা লকডাউন দেওয়া আছে সিএম এর ওর, ত্রিপুরা রাজ্য বা ভারতের, ওনার মধ্যে কি আপনি ফারাক আছে যে আপনি ওই যে সোশ্যাল ডিস্টেন্স মানতাছে না? মানতাছি তো আমি। তো তোমাদের এখানে যে দোকানদারি করতেছো, কি সোশ্যাল ডিস্টেন্স আছে? এটারে কইতাছি তো একজন একজন করে আসে। তোমার মাস্ক কই? মাস্ক তো লাগাই না। কতদূর পরে মাস্ক লাগাইতাম? অখনই না, মানে প্রথম থেকেই মাস্ক পরার উচিত ছিল না? প্রথম থেকে আমার গামছা তো এটা লাগে বিজ্জা বেশি, এখন ইয়ে করে লইছি। তো তোমরা সোশ্যাল, তোমার নাম? আমার নাম সুভাষ দেবনাথ। Pha sal 4 May salmari phung jorao Bubagra Khor Agarni IJM sak hamlago Bwrwi Morchani luajimung bai kaisa thwi sikade panda khlaijakha. Aro phai manjakha haste BJP kasku Doctor Manik Saha. Haste gwnangwi coronavirus ni bagwi tongkosong lukurokno phiyoknani bagwi lockdown saklaijakha. Abo bai kwrwi nukhungni lukurok belaino birmano kwlaibaikha. Aswk simiya tei kaisa bwkhago hasteni sakham nokrogo thwini jwngjalrokbo nukjakha. Lockdown saklaijakmani simino juda juda motha, club, kha kuar lukurok kwrwi nukhungni lukurokni ganao bwchaui chamungrok bagwi chubachu khlaimani. Omo hai kheno hodani samung bwtango bwskango agugwi phaikha Bwrwi Morchani adongjwkrok. A salo IJM sak hamnogo thwi sikar tei pandao phai manjagwi hasteni BJP kasku Doctor Manik Saha tamo sakha khwnai naidi. অন্তত আজকের এই ত্রিপুরা ভারতীয় জনতা পার্টির যে মহিলা মোর্চা, তাদের উদ্যোগে যে এখানে ব্লাড ডোনেশনের আয়োজন রাখা হয়েছে, তার মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে যে আপনারা জানেন যে কোভিড-19কে মোকাবেলা এখন লকডাউন চলছে। লকডাউনের কারণে আমাদের বিভিন্ন জায়গায় আগে যেসব ক্লাব বা বিভিন্ন প্রতিষ্ঠান, স্বেচ্ছাসেবক সংগঠন যেভাবে ব্লাড ডোনেশন করতো, সেটা কিন্তু এখন সম্ভব হচ্ছে না। তো ডিমান্ড আর সাপ্লাইয়ের মধ্যে একটা অসাম্যতা দেখা যাচ্ছে। তো মহিলা মোর্চা যে আজকের এই ব্লাড ডোনেশন যে শিবির এখানে আয়োজন করেছে, এখানে আমাদের মহিলা মোর্চার যারা স্বেচ্ছাসেবী, তারা নিজেরাই ব্লাড ডোনেশন করেছে। আমি এই যে উদ্যোগ, সেই উদ্যোগকে আমি ধন্যবাদ জানাবো। আপনারা জানেন যে শরীরে রক্ত যদি না থাকে, একটা মানুষের কি সমস্যা হয়? Coronavirus ni bagwi juda juda motharokni bwkhaktwi chamung bagwi chubachu khlaijagwi tongo, phiyaba sak hamnok rogo thwini jwngjal nukjakha, lockdown ni bagwi thwi sikade pandarok khlai manya wngma bai. Aboni bagwino phasalo Bwrwi Morchani bwkhaktwi omo hai khe samung bwtang yago naharjakha. Hasteo lockdown saklai rwjakmani ulo hasteni kwrwi nukhungni borokrok samung humung ma tangyani bagwi ma nungya ma chaya wngwi tongkha. Omo hai borokrokno hasteni juda juda NGO thwngrwng bodolrokbo chubaui tongmani nukjakha. Hasteo lockdown saklai rwjakmani ulo hasteni kwrwi nukhungni borok samung ma tangyani bagwi ma chaya ma nungya wngwi tongkha. Omo hai borokno hasteni juda judi NGO tei thwngrwng bodol chubaui tongo. Phiya Mongia kamio waiba waidok Ruphana Ramkrishna kami hai tei khongnwi khontham kamini borokno rwjakya. Phasra Agartala Haliloya Baptist Church ni bwkhaktwi o kamio thangwi chubachu riwaikha tei aboni yagulo haino hai Hejamara amchaio bo kwrwi nukhungni borokrokno thangwi chubachu riwaikha. Borok tini jotoi khung ra 35 nukhungno chubachu rijakha, mairum, berma, alu, som tei sabanrokno khobwi. Tini chubama haito borokni church ni bwkhaktwi agirego bo haino kubun thairogo chubakha. Agartala Baptist Church ni bwkhaktwi, repeat, Agartala Baptist Church ni bwkhaktwi tini chamung yapharmano twi o church ni khoroksa adong sakha. Hambai norokno belai khai norok phai manjak phaikha chwng bai, chwng norokno khobor riya, khe norok phaima bai hambai chini Hallelujah Baptist Church Agartala ni yakni bwkhaktwi chwng norokno hambai rwo. Chwng oro actually o Mungia o paanch choita kamini borok phai tongjak tongo. Borok oro kebo rinai kwrwi, hwnkhe chwng khobor mankha, oro ekdom kwrwi tongo, amo hai 33 poribar no chwng oro list khaikha. Abo wngkha o Ramkrishna ADC village, Ramkhor ADC village, Holodia ADC village, East Lakshmipur, tai Atharamura. O pasta kamini je kwrwi kwrwi ekdom chukya, borokno kebo riya kho, aborokno chwng tini oro rikha, 33 nukhungno. A rijakma bisingo mairum 6 kg khlaiwi, hwnkhe som sesa, berma 200 gram khaiwi, alu 1.5 kg, tai piyaj prai 1 kg ta. Tai saban thaisa thaisa, yak sunani bagwi. Hwnkhe amo twi chwng kisa borokno awareness bo khlaikha. O corona virus ni yakni yokna bagwi chwng awareness khaikha. Hwnkhe monse swkang chwng tini Hajra kami, o Kakrasora ADC village, aro chwng 99 nukhungno rikha. Aro bo omo hai kheno je chamung nangmani abono chwng rikha. A kami wngkha Hajra Para, Chamoni Para, Nandakumar Para, Alaram Para, abo hai khe aro Bahadur Para, tai Baigosing Para, hakchal hakchalni aro chwng Hajra kamio kuthum riwi chwng borokno rikha. Hwnkhe chwng phaimani main khe mosoi chwng to rimani amo salnwi saltam chawani borok, main khe chwng borokno awareness khainani phaio. Mo mol hamya o bahai khe borok a hamya virus ni yak yoknani, aboni bagwi chwng borokno awareness khlaikha. Poriskar tongnani bagwi, yak sunani, bukhuk mokologo tangwi tongnani, abo hai khe borok distance maintain khainani, chalwi bachalani, chalwi tongnani, aborokno chwng borokno saklaikha ta. Sir, norokni mothani sinimung tamo, yakheba norokni sinimung bo hai? Chini motha hwnkhe Hallelujah Baptist Christian Church, abo Agartala ni Gurkha Bosti o. Chwng mo hai khe tei kwrwngni jaga chwng rwkha agi o. Abo ayang Khowai Bidyabil, a jaga Sukia Kopra hwnwi, aro prai 137 poribar no chwng ekdom jaga no rwkha. Aro duita ADC village cover wngkha, kaisa Purbo Behala tei kaisa khe Bidyabil. Aboni ulo chwng Upendranagar ADC village bai South Poddobil. Aro je kwrwi kisu Hindustani rok tongo, chini borok rok tongo. Aro bo chwng abo hai khe 77 family no chwng aro bo rikha. Abo hai khe chwng mo bai khe chini Hallelujah Baptist Church ni hoite waitham deso chwng rikha. Abo hai ta. Chwng mo hai khe je mansak chwng chubanani chesta khlai tongo. Hambai. Mane mo khe kaisa Tripura haste o kaisa bemar hamya phai tongo. Hwnkhe amoni bagwi bebak borok rok kobo kosing tongbai khe ma se manwngya. Hwnkhe amoni bagwi no chini haphang tisa rok khai phio, chari phio. Sabo? Hallelujah Baptist Church. Hallelujah. Nini bumung khe? Ani bumung khe Rupali Debbarma. Nini kami? 37 man. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabo singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani samba nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.